Universidad di Aruba a inclui den nan programa di estudionan pa varios facultad e posibilidad di haci trabounan voluntario. Pa varios aña caba e biahenan aki a resulta den un exito y e aña aki a dicidi di bishita islanan Galapagos. E meta principal tras di e trip aki, como cu nos ta un grupo di studiante di diferente facultad na universidad, nos tin mas di un facultad, cu ta cuatro facultad en total. Nos como grupo a bishita Ecuador y nos a bay principalmente Galapagos Islands, San Cristobal, unda nos a haci trabou voluntario cu mucha y tambe na scol. Nos a haci diferente trabou voluntario, nos a yuda den e Parke Nacional di San Cristobal, unda cu mas tanto tocante e medio ambiente, nos a planta, nos a siña con e bida ecologico ta bay na San Cristobal y tambe islanan ya cu ta meimei di mundo, anto nan ta conserva e isla masha hopi mes. Mescos cu Aruba, Galapagos tambe ta depende riba turismo, pero den un otro area. E facultadnan cu a viaha pa e islanan Galapagos a siña hopi, pero mas cu tur cos ta aprecia e posibilidad cu Aruba tin pa ofrece. Y nan bo ta wak cu turismo ta importante pa nan, pero den e sentido di trabou voluntario, cu nan ta depende hopi di esey, y esey ta parti cu nos ta haci mas eynan. Bayendo e isla aki, nos ta purba concientisa e hobennan mas over di kico ta trabou voluntario, pone asina, y tambe a la vez duna e hobennan un otro view di con otro paisnan ta. E studiantenan a haci un presentacion pa comparti cu e publico nan experiencia. Esaki lo tuma luga diamars, 16 di september, pa 7 or di anochi, den aula di Universidad di Aruba. Ta invita pueblo di Aruba henter pa asisti. Manera nos por mira, e portret ta mas bunita.